Azur, c'est moi. Je viens des grottes de la mort entendre l'onde se rompre au degré sonore. Et je revois les galères dans les aurores ressusciter de l'ombre au fil des rames d'or. Mes solitaires mains appellent les monarques dont la barbe de sel amusait mes doigts purs. Je pleurais. Ils chantaient leurs triomphes obscurs et les golfes enfuis aux poupes de leurs barques. J'entends les conques profondes et les clairons militaires rythmer le vol des avirons. Le chant clair des rameurs enchaîne le tumulte. Et les dieux, à la proue héroïque exaltés dans leur sourire antique et que l'écume insulte, tendent vers moi leurs bras indulgents et sculptés. Un soir favorisé de colombes sublimes, la pucelle, doucement, se peigne au soleil. Au nénuphar de l'onde, elle donne un orteil ultime, et pour tiédir ses froides mains errantes, parfois, trempe au couchant leur rose transparente. Tantôt, si d'une ondée innocente sa peau frissonne, c'est le dire absurde d'un pipeau. Flûte dont le coupable aux dents de pierrerie tire un futile vent d'ombre et de rêverie par l'occulte baiser qu'il risque sous les fleurs. Mais presque indifférente aux feintes de ses pleurs, ni se divinisant par aucune parole de rose, elle démêle une lourde auréole, et tirant de sa nuque un plaisir qui l'adore, ses poings délicieux pressent la touffe d'or dont la lumière coule entre ses doigts limpides. Une feuille meurt sur ses épaules humides, une goutte tombe de la flûte sur l'eau, et le pied pur s'épeure comme un bel oiseau ivre d'ombre.
La lune mince verse une lueur sacrée, comme une jupe d'un tissu d'argent léger sur les masses de marbre où marchent et croient songer quelques vierges de perles et de gaz nacré. Pour les cygnes soyeux qui frôlent les roseaux de carènes de plumes à demi lumineuses, sa main cueille et dispense une rose neigeuse dont les pétales font des cercles sur les eaux. Délicieux désert, solitude pâmée, quand le remous de l'eau par la lune lamée compte éternellement ses échos de cristal. Quel cœur pourrait souffrir l'inexorable charme de la nuit éclatante au firmament fatal, sans tirer de soi-même un cri pur comme une arme?